Ukikihikia mundu na royalty ni fajini Mwikuru kama bathondo iharireirie na thubana cia kuciothe wina mukinya mai mahehu tondu kuri ndungi ukohiu he ugetha nginya fani wina mai madimu aikara ukehura hura uguo no getha nginya asha twiro uri ukuruta in case ate ubarao Faji nini no kihariria vyo kinyo getha asha ati ukoma kunyitirire hinyo ngioka ugicoka gukureke kwire mwathani witu ni maundu bana mo tuma nyende kuragwo tondu ni kira ndo mendaga njuge ticio ni njaga you know I talk things. And you controversy, I always be myself. I'll defend the information I have. I'll defend the knowledge that I have. But we have to talk. Yes. Need hagirwo kwaria. Na ningira kindu dina kiogeza di daru tena na moko. Wena daru tira mahiga na wa miako ndo ndaithiri. Na wa barabara. Wakuona ne kandua. Madu need yana kandua ni kanwa tu. Kuga tate gadau gare. Do gitike guthikiriria tu. Githikiriria tu. Ikira na ho YouTube. Nitugo gwitara icio ingi. Mohoro magithomo. Fajini ro mwakinya nayo haha. Na wewe kinya wina kaveni uguo. Ugicoka kurora mwathani. Nginya thubana ciaku ni ukurutite nyundo tho. Tondu we mirango gutua. Nginya wina wiru ndaira gucimate. Kuri kundu kuri huro nginya higa. Wina kinya higa na nae. Te mirango ngino itiro na higa. No na GS uri tu mirango kwa mundu. Kinyita na gaigire. Icoka kana thikari kana na thua. GS yamini andu areke na GS maigirago. Imagine we harire kinyo kama zoezi ate ucio. Kinyo gikuru kaugira kaurira mwanyu mam mae na mae madimu ina mage mahehu akora Ndio sio no shokiri ona sio takota mundu mugo muthire mirango na wana ta mirango menyagira hau ni wakwira gateka undu nda ukwira babe I have 2 boys. Ate ningi no anyitira ura pastor itugire but ningo na twana twiri tukona my sister tona mama jerire ate ukamuria mama no ajeria ate ndigathukome muno itari mundu ndathukumira iyo ndiye nafata kugia mwana mami no ajerire mundu arutaga wira atari mwana riu ni 2 na kamuga stand 5 riu babe ni matone gwende tufina turathimirwo riu we wikarite hororia boys for him ukagalile karoga gani taire tu diko magali diko hikira jenzi lili ukamuruga kwira te kasta ukamuria ate erago ukaroga mari ki ukarora no ni wikire ngwe cia mahenya